Oh yes, shabik. Twĩ kũndũ, yani twĩ kũndũ, twĩ na mũndũ wĩtawa Kevo Bravo, AKA Kenya Stars. Kenya One Stars? Kana Kenya Stars? Kenya Stars Band. Kenya Stars Band. Na yu e kũno katika studio sya Ekai Tũneene na ena story very, very interesting. Yu mũndũ ũkwĩtwa Kevo Bravo. We watũtavya watwĩa, nĩ mwathi kwa mũndũ ũkwĩtwa Alex. Wathi wa record. Wathi waku wa mbee kũ record waĩ wĩva? Waĩ volume 1, of which wetawa Uimbaji, wa mbathi sya tene. As in, according to my, ĩsu yaĩ starting point. Ũndũ ii mbathi ndia yĩsĩkĩe mũno, ndia ipush. Ũndũ nakũna nambie ũtulio vanini. Nĩkenda nĩw'o twasyokie twoka ĩngĩ. Na ngũkũlya atĩ, mbathi syaku ĩ, mbathi syaku wina through maybe experience ĩ, kĩndũ wavĩtĩlie, kana nala nĩw'aa makwĩtwa na Kamba maimũ ĩ. Nũndũ nĩw'aa ve maimũ. Kana mbathi syaku syumaa va? No syonthe. Esi vai mũndũ ũtesĩ ĩimũ ya mũsyao. Ĩimũ? Oh. Ve singĩ ũtonya ũweta experience. Ve ingĩ ũtonya asya no wine experience, lakini wĩthĩa ti yaku. Nĩ experience ya mũndũ ũngĩ. Ona? No ũadvise mũndũ. Twaineenea. Lakini tiwe. Wenda ũtethya andũ angĩ aingĩ me vau nza. Yeah. So, wathi no ume anywhere, nĩ according to me. No uke ndotonĩ. Yeah. No nĩ ũlili ũka no kangelesya story, ngona nakwata wathi. No nĩone ũkĩndũ ngakwata wathi, so. Vai vandũ ndaumya wathi. Kuma ku, no twasye maimũ, na pia no mamixĩte na experience. Lakini ti maimũ ala makwosa. Ti maimũ ala nĩw'aa maimũ ma ma mũsyao. Kwenyu ve mũndũ waina? Kwitũ? Maybe ũmae waku kana ũsũu katika family. Ve mũndũ tene mũno. Tene mũno piũ. Lakini ti ndaina mũno, maybe kũkũya. Tio kũkũ. Ũko tene, tene kwĩ band. Kwaĩ kũkũya, mothi kũya ilumĩnĩ. Okay. Kũkũ yu. Na yu, walika katika industry ĩno, waamua piũ ũlika katika industry fully, fully. Nĩ challenges syĩva wakomanie nasyo? Challenges syĩthaa mbo mbingĩ. Kya kĩndũ kya mbee, finance. Nĩetae thĩna, especially mũndũ upcoming. Instruments nĩetae thĩna, connections nĩetae thĩna. 'Cause vala tũvikĩte oyu Kenya, you have to be connected to someone. Someone knows someone, someone knows someone. If you know someone, unasonga mbele. Ketha ndwĩsĩ mũndũ, yĩthĩa ve na issue. Na yĩthĩa ketha ndwĩsĩ mũndũ, nũtonya ũtũmĩka o naĩ. Yeah. That's the Kenya we are living in today. So it's all about connections. It's all about hard work, finances. Let's say everything is about connections, 'cause wĩna connections, isu ndwaa finances. Financiers mevo, lakini matakwĩsĩ meũmanyĩa va. So ũtakomanĩte amo meũmanyĩa va. Wĩthĩa andũ connection tu. Lakini ũkũlya ĩ, iwoka iweeka nesa katika nini, katika industry. Tuo. Na iwetha na maybe challenges sya finance, chao chao. Iwoka wamanyika. Nũndũ Kevo Bravo nĩ syĩtwa ĩsĩwe. Ve challenges syokanisye na ĩsyĩtwa. Ta syĩva? Challenges wĩsĩ, benga music ĩthaa na challenges mbingĩ mũno. Nũndũ, unajua the more you grow it, actually, maasya the more you grow, the more challenges ithaa syĩ mbingĩ. Bado the same, same challenges no sikũatĩĩa. Mpaka band yũke ĩvike vandũ ĩthĩe nĩyĩũngamĩtye, yĩna mĩio yayo, yĩna ngalĩ yayo. Yu ĩthĩaa yu kĩndũ kya mbee, stress ya ũkomboa mĩio wamina, kũkua athũkũmi wamina. Isu nĩ challenges sisumbũaa andũ. Japo kĩndũ kya mbee oyu, ndinamba ũvika kĩla kĩwango stage, nĩthĩa nĩna mĩio, ndina mĩio, ndina ngalĩ. Lakini yu naikwata yu ngwĩw'a nasya yu, band yĩ set. I'm good. Nũndũ ndyaa mabosi elĩ atatũ mambĩkĩa ngalĩ mauta ngaiw'ĩa. Yes. Wĩsĩ, kĩsese kĩno kana show ĩno ya Ekai Tũneene iyĩthukĩĩsw'a na andũ maybe matonya kwĩtha meona wendi. Yes. Wa Makwenda maybe ũkũsupport. Nũndũ imew'a story yaku. Maile ũkũreach ata? Kũni reach, no nĩ reach through, kĩndũ kya mbee no ambo subscribe ni my YouTube channel, Kevo Bravo Official. Na Kevo Bravo Official, kana ũkangũnĩa. Ũkangũnĩa simũ through 0710 944 396. Wa support, twĩthaa ta appreciate, 0710 944 396. Support ĩthaa yĩ muhimu. Na mũndũ atethw'a ndolawa. Especially mũndũ waĩsĩla thĩna. Ona Kĩthungo waisye, mũndũ wa thĩna ndolawa. Ona ũkamũtethya silingi 5, ndesa ũlwa. Tũnene abujubuju. Wathi wĩkũ matumie manyĩka mũno nũnyie, wathi ũne vata kw'o. Wathi ũla tambĩĩsya w'o nĩ Ekai Nĩnũke. Toka takũna bujubuju ĩsu ya volume 2. Ekai Nĩnũke, noka nakũna Pararira. Toka takũna volume 2, abujubuju. Toka takũna Appetite ya Mlevi. So, siatĩanĩe ũu. Na iwathi wĩva wakũnie weew'a, wathi kũno iwa, yani iwa nĩfungũkĩa. Syonthe syĩthaa syĩ sawa, nũndũ ndyaakũna wathi mũthũku. Ve Ekai Nĩnũke, ve abujubuju, ve Appetite ya Mlevi. Isu syonthe syĩthaa sibumĩte boom. It's just a boom. Amba ũmagusĩa kamwe. Ndisi nĩ abujubuju ĩ kana nĩ wĩva. Amba ũmagusĩa kamwe mambe ka chorus. Ka chorus. Kakeva yu. Abujubuju mwamae lava mombe. Nyeke vungisa kulwa. Nĩ ndeto syaku kana ndũke soni ya mombe. Mombe nũ? Mombe, ĩkw'a ti mbathi syonthe tina sya andũ. Ndwainĩa mũndũ, lakini Mombe waleie kwina kanini kĩ? Kana ũkaina Monica? Tyo, me ovo aingĩ mesa ino. Me ovo aingĩ mesa kwinwa. Lakini ĩsu no story, no true story, of which ndimĩshare. But iwe wathi ndwokĩlile. Nũndũ no ũshare experience yaku na mũndũ. Kumbe nake na mũndũ ũngĩ. Ũ mũndũ ũsu akona, "Ei, mũndũ ũũ atũmĩkĩte naĩ kana ekie naĩ kana aĩ mũthũku na kitie licha ya imani." So, ũguo wathi ũsu, kũu wathi ũsu itawawinĩie mũndũ. Mombe. Mombe. Yo, weza wĩweta mpaka kwoo. Aya, shabiki nĩ na mũndũ ũkwĩtwa Kevo Bravo. Na Kevo Bravo ena story ĩmwe very, very interesting. Na bado no wende no tũnenge story na moyo, by the way, kũu comments kana mokũlyo maendeea kũka vaya katika comment section, nũkwĩtha imasũngĩa. Yu mũndũ ũkwĩtwa Kevo Bravo. Wesi yovika wafanikiwa kwĩtha na maybe family kana bado vyona family, family, yeah. Family ĩvo. Mashabiki maitũ ala mũnakũlasya kana Kevo na mũndũ, tafadhali, Kevo ena family kũu, tũnenge family ndaya. Tũnenge family ndaya mũno. Yes. Wasya, I'm a family man. I'm a family. You are a family man. Yes. I'm also a family man. Yeah, yeah, yeah. You, andũ twĩ twaneenea, nĩnakũkũlya ũvoo wa challenges. Ona wĩsĩ andũ ma band, andũ ma band itamwĩthaa challenges mbingĩ mbee wa andũ ma gospel. Nũndũ mwĩsĩ ninyo mũthi, ona vu mũthi gospel, ndanzinĩ. Vu gospel kotevo vavyu yu vu, wala kotevo vethaa vavyu mũno. Lakini wĩsĩ mono matamũtavathya. Ma gospel iwĩsĩ, ma gospel iwĩsĩ madili na andũ maybe sober. Lakini yu saa ithi mwathi vaya carnival, eh? Carnival saa ila ũkwete gitaa u vala yu wende no matumbuiza yu. Ũmanye ũtumbuiza alevi. Nwĩsĩ, my soberness and your soberness are not on the same level. I'm there to work. So, ndio ni allow nĩthe nĩ mũlevi excess. We wĩ vau to have fun. Ndwĩ wĩanĩ. So, I have to measure my drinking. Tondũ nĩ wĩanĩ. No kala kaũvalũkya metho vanini wĩthĩe. Andũ asu methaa maũlĩĩlye metho merĩ. Valũkya metho vanini wĩthĩe. Mama ndũmene we, lakini nĩwĩsĩ kĩla ũkwĩka. Okay. Yeah. Yu, mũndũ ũkwĩtwa, twende no minũkĩlye mũndũ ũkwĩtwa Kevo Bravo. Mũndũ wĩtha maybe akwenda Kenya Stars Band ĩthi ya perform vandũ. Na kwĩthĩa ishambiki witũ wa ekai tũnene. Nĩkwatia andũ mũvinyĩĩa mũno. Mwĩthaa na rate card fulani ũkwĩthĩa, yani, inyuĩ mwĩthaa na nini specific ya ithuĩ tũ range ya vandũ vana. Isu wĩthĩa it's business, it's private, confidential. Nũndũ ona no wĩw'aa ĩkwa kyũma kĩkũlũ mũndũ akũnĩa kyũma ovisinĩ wake. Yeah, true. Kwoou no oke. Ũkamwĩa, "Tũnenge 5,000." Nake evangĩte ũmũne 100,000. Yu nĩwona we valũkya. Yu ũkaamũka level ĩmwe nake. But ũililyo nesa, tondũ no band nĩkuĩte andũ 10 na kĩndũ. No ĩkwenda transport, no ĩkwenda nini, no menda maye na matiĩte iveti nyũmba. So naku ndũkoke na mbesa sya ũthima andũ akili. Yes. Kwoou, yani, ĩsu ĩthaa o ũla ũndũ mwĩkwatĩanĩa. Ĩĩ, no mwĩkwatĩanĩa. Okay. Yes, vau vaithaa na thĩna. Aha. Na yu mũndũ ũkwĩtwa, true shabiki waitũ, twĩna mũndũ ũkwĩtwa Kevo Bravo, na Kevo Bravo ena story very, very interesting. Yu mũndũ ũkwĩtwa Kevo, tuendete elections. Nĩsĩ nesa kĩwĩu approach ĩte ma politicians mokwĩa, "Ngũnĩe Kalwathi," onetha ti makũya umĩte. Imagine nye ndialika politics-inĩ. Nyame ya ku approach. Kaima ku approach yano ilea. Nye ndialika. Ndiaĩtha na interest. Wĩsĩ mũndũ approach ya mũndũ wona aikũna tũindo. Wĩsĩ wĩ mbesa. Wathi ũla wĩsĩ wĩ mbesa. Wĩsĩ, yes, nĩ mbesa, lakini like I told you, like, ama metawa lonely wolf kana ĩtawa lone wolf. Ndũkende kwĩka kĩndũ mũndũ ũngĩ ũkwenda ũkwĩka. Woka nĩ tũ communicate. Taemanwa, sawa. Nũndũ nye kwina nye ndi thĩna. Ona oyu ũkambũtha tilike studio nyoka nenga isyakwa na ndawandĩkĩte nĩ kwandĩkĩwa wĩli o vunye. Na timina. So I have no problem. Bora nĩ wĩa. Lakini ndiainia politician. Okay. Au ũtonya ũtavya mafans maku ata maybe ala, ũtonya ũmatavya ata mashabiki mala ma Kenya Stars Damu towards election ĩno tuendete? Towards elections ĩno, tikũne kura peacefully. Tikethe na chaos. 'Cause nĩngũkwenda ũnĩ na ũke. Nũndũ wĩ shambiki Damu, woka wakwatwa nĩ msiba watũtia nũndũ wa elections. Ũnĩ ngashabikiwa nũ? Kweli. Nakwa nalika siasanĩ sya ujinga, nakw'a ũnĩ ũkainĩwa nũ? Sure. So let's be peaceful. Let's elect. Elect mũndũ ũla ũkwĩw'a ngoonĩ yaku. Mũndũ ndatalĩalwa ĩ mũndũ. We ndosimama na nani na nani. We elect. Nye nĩthaa nĩ mũndũ funny mũno, ndona nye ndionaa mũvĩla. Funny thing, nĩũngamaa na ĩla yasinda. So, if you're sure that vai mũndũ ũkwenda, ona afadhali ũkakita ũtulia. Lakini it's your right. You have to exercise your right as a Kenyan citizen. You have to vote. Vote for the person that you feel. Ala maũnengie sera syake wethukĩĩsya, wĩw'a this guy can take us to the next level. Go for that guy. Vote for him or her. So that when he fails or she fails you, next time you'll be there to blame, to tell her, to tell him, "I voted for you, but you failed us." If he does good or she does good, next time mpe tick tena. Hatuisonga mbele na life. Sure. That's the life we need. Actually, we need to change the leadership in Kenya. Twenda andũ youngsters. Nũndũ ona ithyĩ twaĩle that ithĩna, ithyĩ mathĩna mũno by the way, nũndũ mwĩthĩa maimũtavya. Mũthĩna? Yeah. Ona machomokie mũndũ, ko lazima mũndũ akwonyie mathĩna. Thĩna ti lazima ĩthĩe mbesa. Wĩsĩ no wĩthe wĩ nasyo, lakini wĩthĩa wĩ loli kya milioni 1, but ve vandũ siĩwe, wavikiwa 200,000. Ũsu ti thĩna, ndũthĩna. Nĩ thĩna. Yeah, nũthĩna kĩlĩko. So, nĩtũkwenda andũ matonya support you. Aini. Ketha wĩ leader, ndũkolwe nĩ aini ma kwenyu. Ng'ona? Ĩĩ, na kĩndũ kyu ona nĩkalaa ndimantha Mũtũa. E vala ũĩ. Mũtũa nĩ wĩva? Governor Mũtũa. Governor Alfred Governor Mũtũa. Mũtũa. Nĩkalaa ndimũmantha. Tũmũkũnĩa simũ, tũma va. Nũndũ ti syĩndũ ithi tĩtoweta va. Tũmũkũnĩa simũ. But support. Support. Kenya nini Benga Music. Oh, yes. As a leader. Na leaders onthe ala mo Kambani. Ti Mũtũa peke yake. Ala angĩ onthe mo Kambani. Na kũsupport Kenya ni Benga Music artists. Ti kũmetwa manenge handouts. Handouts nĩ kũnenga mũndũ 5,000, 10,000. No, support that person in a way that atakukumbuka. No mũnenge 10,000, lakini wĩthĩe na mahitaji ma 50,000. Yeah. Lakini no mũnenge kĩndũ kĩtonya mũmanthĩa 500,000. So, mete aini, mamakũlye mathĩna moo, methe me supportive. The way you always support them, let them be supportive too. Itũmanza, kwanza itũmanza ma governors maitũ ma Ũkambanĩ. Itũmanza ma governors maitũ ma Ũkambanĩ, twambĩte na Dr. Alfred Mutua. Very soon itũmwĩta kũno kwa Ekai Tũneene, ambe ũsũngĩa makũlyo. Nũndũ aeleza, for example, syĩndũ ingĩ titha isumbũka mũno, nũndũ ve mwini wĩ vaya nthĩ, ena mbathi, yeah, ndena capital. Ona? Na yu kũthi ũkĩlĩla mũndũ ũmwe, ndiendaa kwina ndũndũ ngwate kw'oko, ndakwĩsĩ, it's very hard. It's hard. So you have to toil, you have to ni utafute hiyo capital we mwenyewe. No tonya ũmanthe capital ũke wa 40,000, ũkaimantha ũkainengana, no ĩthĩa ndwĩ mũvie. Ũikũna o kĩndũ kĩikima kĩu 40 yai. So, at least, they need to be supportive. Yes. Nĩenda ũsyaĩĩsye mashabiki maitũ tũminũkĩlĩlya ũmanenge social media handles syaku, vala matonya kwĩtha maikũkwata katika Facebook, Instagram, Twitter. Wĩ TikTok? TikTok nĩvo, lakini ndithaa nĩ active mũno so. Ve syĩndũ ingĩ nda value nũndũ TikTok syĩndũ sio ya much of my time. So, Facebook sana sana nina page. Kevo Bravo. Page. Follow that page. Kevo Bravo na ingĩ mũno vyũ. Lakini yu, nĩenda ũmĩongela nĩ official vaya mbee kenda wĩthĩa andũ ĩme ũmĩkwatya nesa. Nĩ Kevo Bravo. Search YouTube nĩ Kevo Bravo Official. Isu syelĩ nũngwatya. Follow, follow both, subscribe, share. Na kuna kĩndũ kyeũ ũkona kya helicopter, yu tũnakũnie volume 3, tienda ũmĩkĩa mavisa onthe. Na ketha nũkũtonya support, na mandianengana, yeah, support, yeah, from your heart. Tuta appreciate. Na Ngai nũkũkwathima, Ngai athimaa andũ na nzĩa mbingĩ. Ti lazima ũndethye ngũtethye. Ti lazima ngũtethye ũndethye. No ũndethye, na kwitũ ethĩwe mũndũ ũngĩ mala 10, ala wandethya. Yeah. Yes. Oh yes. Shabiki aitũ, kana shabiki sya Ekai Tũneene, ũmũnthĩ katika studio sitũ sya Ekai Tũneene twĩ na mwini mwendete vyũ, mwini wĩtawa Kevo Bravo. Na ama Kevo Bravo, iwe CEO, iwe mdosi wa Kenya Stars Band. Na yu, ũketha wĩna makũlyo, maybe wewe atanasũngĩa nesa, no ũlike vaya katika comment section, ũkethĩa nĩwaendeea ũkũlya makũlyo vau. Na ini tũkwĩtha twĩ mũmanza. Kwanza, ono twĩ mũmanza, ambe kwĩka alĩ, ambe ũsũngĩa makũlyo nesa. Mbaitũ nĩtũmwendete pyũ, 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 pyũ. Kwoou, ongũmũlilikania vanini, katika social media accounts sitũ twĩtawa Ekai Tũneene. Kĩla vandũ Ekai Tũneene. Facebook Ekai Tũneene, Instagram Ekai Tũneene, YouTube, thi vaya Ekai Tũneene, ũsubscribe, ũcomment tuo, na itũkwĩtha tũkũtambũa mũno pyũ, pyũ, pyũ. Mbaitũ itũmwendete pyũ, pyũ. Na mwokwathimwa nĩ Ngai. Till we meet next episode ama next show. Bua, bua!